तर आम्ही सध्या वापरणं पूर्णपणे बंद केलं आहे, गेली 1.5 महिने झालं. Water is not coming proper. It's all yellowish color. So we have to call, we have to take Bisleri and all. That is also a major expense for us. So I'm going to be speaking with Saurish Roy, who's a resident of this area. He stays in Sai Square, and he will tell us about this problem, about the sewage water leaking. Hello sir. So yeah, this problem has been going on from more than 1 month now, and we have been trying to get this resolved, but still there is no luck. So I'll tell you how this started. So initially we started getting a bit of muddy brownish water, but there was no stink initially. But after a few days from then, we started to feel a stink in there, and soon we realized that it is sewage water. This proper sewage water that is getting mixed into our supply water. Right. And then we raised a complaint on the PMC portal. I also have the ticket number with me, and they said that the issue is being taken care of and it is in progress. But as you can see, it's been more than 1+ month now, and they have tried to find the spot. They have dig multiple holes at multiple spots, trying to locate the exact point where the leak is, but still there is no resolution. Also, There is a foul odor. Even I'm getting that we foul cannot odor. stand there. I know. I have to hold my breath, to talk, because the smell is really bothering us. We cannot stand near it for much long. And the worst part is that this water goes straight down to the main road. If you just show it there, the water goes straight down from these pipes to the main road, and it's not getting resolved so far. And since how long has this been happening? So for this lane, like this straight road that you see, it's for around 1 month. But we have people on this the bottom lane. They have been reporting this for more than 1+ months. So because there's a pipeline going down straight from this road, so they are suffering from this issue from 1+ months. But we have been suffering from past 1 month or so. And apart from this, there are major challenges like we have to purchase the drinking water for our use, because this water, as you can see, it's not fit for drinking or even for doing our daily household chores like bathing or cleaning. I got some skin allergies, as you can see on my cheeks and the face, because of using this water. And we have to purchase tankers and drinking water every day to do our survival. So I would request the PMC authorities to please take immediate action on this and resolve this for us as soon as possible. So we'll take a closer look at this water, as you can see. And you can see it's still leaking. You can see it coming out from the ground. It's clearly visible. It is green. It's like algae green in color. And there is a very foul odor which is coming out of it. PMC needs to resolve this immediately. People are falling sick. One of the ladies just told us that her child got gastro. It seems to be leaking from here as well. Okay, as you can see. So I'll be speaking to Sheetal, who's a resident of this area. She stays right here, and she will tell us. Sheetal बताएंगे हमें कि यहाँ पे exactly ये sewage का जो पानी leak हो रहा है रोड पे, उसका exact problem क्या है? Hello, yes, I'm residing here, and we are facing this issue since 15 days. Various issues has been resolved. Some municipal people have come and they have checked this. Still, that water is not coming proper. It's all yellowish color. So we have to call, we have to take Bisleri and all. That is also a major expense for us. What about tanker water? Depending on tanker. Tanker water as well. We are calling that also. और आप लोगों ने valve भी बंद कर दिया? हाँ जी, valve भी बंद कर तो ये दिया। कब से बंद किया आप लोगों ने valve? 15 दिन हो गए। 15 दिन हो गए। हाँ जी। अच्छा, और आप बोल रहे हैं कि ड्रिंकिंग वाटर के लिए आप बाहर से खरीदते हैं? हाँ जी, बिस्लरी बाहर खरीदते से खरीदते हैं। हैं। तो कम से कम कितना खर्चा आता है टैंकर और बिस्लरी का मिला के मिला अप्रोक्सीमेटली? जुला के मतलब डेली एक्सपेंस हमारे 3-4 हज़ार तो वही हो जा रहा है। So as Sheetal was telling us, शीतल बता रही थी कि 3-4 हज़ार रुपया डेली खर्चा हो रहा है। सूरज का पानी है, यहाँ पे बदबू भी है पानी में, हल्की सी बदबू। हल्की सी बदबू, और पानी का कलर कैसा है? येलोइश है, हल्का येलोइश। तो हल्का येलोइश पानी है, बदबू आता है। They are spending 3,000-4,000 rupees. This has got to stop. The big question is, सबसे बड़ा सवाल ये है, PMC कब ये प्रॉब्लम सॉल्व करेगी? मैं बलराम गुप्ता से बात कर रहा हूँ, जो यहीं पे रहते हैं। गुप्ता सर, ये बताइए यहाँ प्रॉब्लम क्या है पानी का? सर प्रॉब्लम यही है कि काफ़ी टाइम से ये यहाँ लीकेज का कुछ दिक्कत थी, अभी तक ठीक नहीं हुआ। हम PMC से यही कहना चाहते हैं कि जल्द से जल्द हमारी समस्या का समाधान कर दीजिए। और ये कब से? ये समथिंग चल रहा है 2 महीने। 2 महीना। और आप यहीं पे रहते हैं? ओके।
तो मिस्टर गुप्ता ने बताया कि ये 2 महीने से प्रॉब्लम चल रहा है। ये गंदा पानी, सूएज पानी, ड्रेन का पानी बाहर रास्ते पे स्टैग्नेट हो गया। इसमें मच्छर वगैरह आप देख रहे हैं, कीड़े भी है, मच्छर इस पे ब्रीड करता है और उससे मलेरिया वगैरह बहुत सारे मस्कीटो रिलेटेड इलनेस होता है। तो पीएमसी नीड्स टू एक्ट, पुल अप इट्स सॉक्स एंड गेट दिस इशू सॉल्व ASAP। सो मैं अभी ऋषिकेश के साथ हूँ जो यहीं पे रहता है। सर आपका बिल्डिंग का नाम क्या है? साई वस्तु का। तो ऋषिकेश हमें बताएंगे कि ये जो इश्यू है सुएज का, इसमें कितना सच है, क्या प्रॉब्लेम्स है? हा जो पाण्याचा प्रॉब्लेम आहे हा गेल्या 1.5 ते 2 महिन्यापासून चालू आहे. पाण्याच्या लाईनमध्ये ड्रेनेजचं पाणी मिक्स झालेलं आहे. आम्ही गेले 15 ते 20 दिवस झालं PMC अधिकारी नितीन जाधव म्हणून जे आहेत त्यांच्या कॉन्टॅक्टमध्ये आहे. तर त्यांनी ही लाईन पूर्ण चेक केली, बट या लाईनला काही प्रॉब्लेम सापडलेले नाही. त्याच्या बॅक साईडला ड्रेनेजचा प्रॉब्लेम सापडला आहे, जिथे त्याच्या बॅक साईडचे पूर्ण ड्रेनेज फुल झालेले आहेत आणि त्या ड्रेनेजमधनं पाईपलाईनमध्ये पाणी लीक होत आहे. तर पिण्याच्या पाण्यामध्ये ड्रेनेजचं पाणी मिक्स झालेलं आहे गेली 1.5 ते 2 महिन्यापासून. त्या पाण्याचा खूप घाण वास पण येतं आणि ते पाणी तर आम्ही सध्या वापरणं पूर्णपणे बंद केलं आहे. गेले 1.5 महिना झाला कॉक बंद करून ठेवलेला आहे. मागच्या आठवड्यात नितीन जाधव येऊन गेले PMC अधिकारी. त्यांनी सांगितले की 5 ते 7 दिवस, लईतले 10 दिवसापर्यंत पूर्ण जे काही प्रॉब्लेम आहे तो फाइंड आउट करून सॉल्व्ह होऊन जाईल. आणि तोपर्यंत ते आम्हाला सहकार्य करतात. सध्या जसं आम्हाला पाणी कमी पडलं लागलं तर ते आम्हाला टँकर, महानगरपालिकेचं जे काही टँकर आहेत त्यांना कॉल केला की ते टँकर पाठवतात फ्री ऑफ कॉस्ट. या फ्री ऑफ कॉस्ट. तर होप सो लवकरच प्रॉब्लेम सॉल्व्ह होईल. नाही झालं तर आम्ही त्यांच्या कॉन्टॅक्टमध्ये आहेतच कंटिन्यू. बघूया पुढच्या आठवड्याभरात प्रॉब्लेम सॉल्व्ह होते नाही होतं. सो अभी ऋषिकेश सर हमें बता रहे थे कि प्रॉब्लम क्या है, पीएमसी से हेल्प मिलता है, टैंकर आता है फ्री, बट देयर इज अ प्रॉब्लम है कि सुवेज पानी और ड्रिंकिंग वाटर मिक्स हो रहा है जिसकी वजह से वो यूज़ नहीं कर सकते. सबसे बड़ा सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि जैसे ऋषिकेश सर ने बताया कि ये प्रॉब्लम पीएमसी कब सॉल्व करेगा. दैट इज द बिग क्वेश्चन. व्हेन विल पीएमसी सॉल्व दिस प्रॉब्लम सो दैट द रेसिडेंट्स ऑफ दिस एरिया can breathe a sigh of relief and not get foul odor and are able to use the water which is being supplied by PMC and which should be supplied. Prince Chaudhary signing off for Pune Times Mirror.